Horas ma hubanta haganupan Bapa Inang, ija pe marianan nasiam tene bani panorang on, i GKPS Resort Bogor on. Horas anjaha bani panorang on totap pe hita tetap beribadah tene i rumahta, tapi ulang ma ai gabe mapakorui sonaha hita mandompakkon Tuhanta, sonaha hubunganta, sonaha persekutuanta pakon Tuhanta, ai lang tene mengurangi kualitasni. Ija pe hita marianan, kita akan tetap memuji Tuhan, terlebih bani panorang borngin on, marhiteihon ni partonggoanta, kita akan tetap memuliakan nama Tuhan, marhiteihon ni pujianta, marhiteihon ni hati kita terlebih, janah tetaplah kita senantiasa untuk rela dengan ikhlas dan juga dengan bersih hati untuk selalu senantiasa di dalam menerima firman Tuhan. Jadi hata ni Tuhan hubanta Bapa Inang bani panorang borngin on, na gabe sumber kekuatan, sumber pedoman hubanta ibagas na mandalani goluhta siganup ari, ai ma na tarsurat ibagas Lahoan ni Apostel bindu 19 ayat 13 das hubani ayat 20. Lahoan ni Apostel bindu 19 ayat 13 das hubani ayat 20. Dear ase ibasahon hanami. Tapi adong ma deba halak Jahudi, na mardalan-dalan halak siusir setan, na mansuba manobut goran ni Tuhan Jesus bani na setanon, nini: Huusir ma hanima marhitei Jesus, na niambilankon ni si Paulus. Ai adong do pitu halak anak ni sada malim ni Jahudi, na margoran ni Sikoia, na mambahen sisonai ai. Tapi nini tonduy na butak ai ma mambalosi sidea: Hutanda do Jesus, pasal si Paulus pe hubotoh do, tapi ise do hanima? Nini. Anjaha halak sipartonduy na butak ai pe idorab anjaha magosam tumang ma sidea haganupan ibahen, gabe lintun ma sidea hun rumah ai, talanjang anjaha mangkaluha. Ia na masa ai tarbotoh do ai bani haganup halak Jahudi ampa haganup halak Gorik, na marianan i huta Epesus, gabe roh ma biar bani sidea haganup. Anjaha tunggung ma goran ni Tuhan Jesus. Gabe roh ma buei halak na dob porsaya, mansopotkon anjaha patugahkon horja ponopan ni sidea. Anjaha buei do horja sihorjahonon hadatuan hinan mamboan pustaha-pustahani, lanjar itutung ma ai i lobei ni halak na mabuei, hargani adong do itaksir 5.000 duit pirak. Sonai ma lambin rarat hata ni Tuhan in anjaha lambin margogoh. Ai ma dasni. Ia, horas hubanta haganupan Bapa Inang. Selamat borngin ma hubanta. Domu hubani topik mingguanta, ai ma na ondos na gabe merangkum ambilanta bani panorang borngin on, ai ma monang mandompakkon kuasa hagolapan. Monang mandompakkon kuasa hagolapan. Jadi anggo kuasa hagolapan sandiri, ibagas istilah na gati itangar hita ai ma okultisme. Okultisme sandiri berasal dari bahasa Inggris yang disebut occult, tersembunyi, rahasia, ataupun boi hatahonon bahwa okultisme itu adalah paham kepercayaan terhadap hal-hal yang tersembunyi, na golap ai, yang tidak kelihatan tetapi memiliki kuasa. Ya, jadi okultisme adalah kepercayaan kepada hal-hal yang tidak terlihat, hal-hal yang bersifat mistis, gaib, na rahasia, tetapi dipercayai memiliki kuasa ibagas pargoluhan ni tene. Ya, jadi Bapa hita haganupan na hinarga ni Tuhanta, paima hita berbicara lebih bagas pasal ai ma kuasa kegelapan ai, parlobei hita akan melihat ai ma konteks na sihol ibahas hita, konteks ni ambilanta bani panorang borngin on, pasal kuasa kegelapan yang berkaitan dengan hal-hal sisonai ai, praktek-praktek yang berkaitan tentang kuasa kegelapan ai. Ididah hita nongkan ai, bani ayat 13, tapi adong ma deba halak Jahudi na mardalan-dalan, halak siusir setan, na mansuba manobut goran ni Tuhan Jesus bani na setanon, nini: Huusir ma hanima marhitei Jesus na niambilankon ni si Paulus. Iya, jadi bani panorang ijia, situasi na terjadi i kota Efesus ai memang sarat tumang do, Bapa Inang, bani praktik-praktik ai ma na isobut kuasa hagolapan ai. Bahat do ijai penyembahan-penyembahan berhala, na manombah gana-gana, na manombah dewa-dewi, bahkan bahat do ijai na porsaya bani sihir, ramalan, sonai homa ni age benda-benda, patung-patung, ataupun tempat-tempat na bersifat angker, asakral, iimani atau ihaporsayai sidea memiliki kuasa. Nah, jadi haporsayaon ni penduduk, masyarakat na adong i kota Efesus ai masih sangat dipengaruhi apa yang disebut dengan dunia okultisme ai. Termasuk ma homa bani ayat 13 ai, adong ma piga-piga sekelompok halak Jahudi nini, ternyata mereka juga masuk hubani praktek ataupun keinginan-keinginan na isobut bani teksta on, keinginan untuk melakukan, mempercayai, meyakini ajaran-ajaran, roh-roh, kekuatan-kekuatan na adong i dunia on. Ya, jadi beberapa nini keluarga keturunan daripada malim ai, niombah ni malim ai, memang lang isobut sonaha do latar belakang ni keluarga na terlibat bani praktek-praktek okultisme ai secara jelas. Tetapi adong piga-piga penafsir mangkatahon bahwa pembagian malim ai na ibagi dua pada masa si Daud hinan, ya, itu berasal dari keturunan ni sidea ai ma na mangkorjahon ai ma praktik-praktik okultisme ai. Ya, jadi adong ma na margoran si Koia nini, si Koia, halani mangidah sonaha kuasa ni Tuhan na marhorja bani panorang ijia, yang na ipadas ni si Paulus pakon murid-murid ni Jesus bani panorang ijia, ada begitu banyak kuasa mujizat yang terjadi di sana, yang disampaikan oleh si Paulus, pemberitaan tentang Yesus Kristus, akhirni ai do homa ni nang ididah ai ma kelompok Jahudi ataupun si Koia ai nongkan ai. Jadi dia juga mencoba menyebutkan nama Yesus Kristus atau memakai nama Yesus Kristus untuk mangkorjahon pengusiran setan bani orang-orang tertentu bani panorang ijia. Ya, barangkali mungkin boi hatahononta bani panorang ijia, ada begitu banyak orang-orang yang memiliki profesi seperti pengusiran setan, membaca mantra, membaca ramalan-ramalan tentang masa depan seseorang, bahkan melakukan sihir. Jadi itu adalah seperti songon horja, profesi bani sidea bani panorang ijia karena akan menghasilkan untung. Jadi mereka berbisnis, mereka membisniskan apa yang mereka pahami soal praktik-praktik okultisme bani panorang ijia. Jadi mungkin halani kehadiran ni si Paulus pakon halak Kristen atau penginjil-penginjil bani panorang ijia mengurangi apa yang disebut tingkat kepopularitasan ni sidea. Lang be sai terkenal be sidea bani panorang ijia karena kehadiran ai ma si Paulus yang memberitakan kuasa mujizat daripada Yesus Kristus. Akhirnya ia pe mencoba, aha ma na ihatahonni, nini ma: Huusir ma hanima marhitei Jesus na niambilankon ni si Paulus ai. Huusir ma hanima marhitei goran ni Jesus na niambilankon ni si Paulus ai. Jadi menarik do sasintongni, Bapa Inang. Dia tidak mempercayai Yesus, dia tidak menerima Yesus sebagai Tuhan yang berkuasa, tetapi dia pada akhirnya memakai nama Yesus itu untuk mencapai apa yang menjadi tujuannya. Jadi on hal yang sangat bahaya sebenarnya. Karena apa? Karena orang yang sering menyebut Yesus tanpa ada iman di dalamnya, hati-hati. Karena kita tidak bisa sembarangan untuk menyebut nama Tuhan kita. Lang boi sembarangan hita. Halani nini ambilanta mangkatahon, tonduy na adong bamu, tonduy na adong banta, ai ma tonduy na mambere kekuatan, keberanian hubanta na laho mandilo goran ni Naibatanta ai, mandilo Bapa hubani Tuhanta ai. Tapi ijon si kuria ai, dia sama sekali tidak mengenal siapa Yesus, lang itandaini ise Jesus, tetapi ipakeni goran ni Jesus, akhirnya itu akan menjadi petaka, malapetaka hubani ia. Nini isobut tonduy na butak ai ma mambalosi sidea: Hutanda do Jesus. Pasal si Paulus pe huboto do. Tapi ise do hanima? Nini tonduy na butak ai. Nah, jadi orang yang bisa memakai nama Yesus atau yang bisa menyebut nama Yesus itu untuk mengusir setan atau melakukan perlawanan terhadap kuasa-kuasa iblis, dia adalah harus orang yang percaya, harus orang yang mengakui Tuhan itu adalah Juru Selamat, orang yang benar-benar hidup di dalam ajaran Tuhan, maka dia akan mampu untuk melawan kuasa sibolis. Tetapi na terjadi bani si kuria on, justru ia sebalikni iserang, ai ma tonduy na butak ai. Roh jahat itu kembali menyerang, ai ma si kuria ai. Nini isobut bani ayat 16, anjaha halak sipartonduy na butak ai pe idorab anjaha magosan tumang ma sidea haganupan ibahen, gabe lintun ma sidea hun rumah ai, talanjang anjaha mangkaluha. Ya, mereka lari terpontang-panting, terluka, bahkan isobut nini jo sampai telanjang halani idorab karena diserang oleh roh jahat itu. Ya, jadi on boi sada pelajaran hubanta tene, Bapa Inang, bahwa Tuhan ai mengatasi haganupan kuasa-kuasa na adong i dunia on. Bahkan kuasa roh jahat itu Tuhan kendalikan untuk mencapai apa yang menjadi tujuan ni Tuhan, untuk menyatakan kuasa-Ni, untuk pararatkon harajaon-Ni, memperbesar kerajaan-Nya. Kuasa si jahat Tuhan mampu kendalikan untuk padaskon, patandahon diri-Ni bahwa Dialah Tuhan Allah yang berkuasa di mana pun di dunia ini, di atas segala kuasa-kuasa na adong i dunia on, pitah Tuhanta ai do na berkuasa. Na mangihut homa, Bapa Inang, marhiteihon ni ayat 18. Gabe roh ma buei halak na dob porsaya mansopotkon anjaha patugahkon horja ponopan ni sidea ai. Melihat situasi ai, gabe bahat ma halak na porsaya nini, karena mereka semakin percaya, luar biasa bahwa Tuhan itu lebih berkuasa. Tuhan Yesus yang disembah oleh Rasul Paulus dan juga murid-murid orang Kristen pada zaman itu adalah Tuhan yang berkuasa. Pada akhirnya mereka banyak yang percaya dan mengikut Tuhan. Lang pitah ai, mereka juga membuang apa yang mereka simpan selama ini. Aha ma ai? Nini isobut buku pustaha-pustaha. Buku pustaha-pustaha on, ai ma na marisi, kita bisa bayangkan buku pustaha ai, tontu bahat ma ibagas ai berisi ajaran-ajaran tentang hal-hal yang membuat kita manusia, sidea gabe sesat, berisi mantra-mantra, berisi doa-doa yang barangkali ibagas ai domma marsambei tujuanni. Adong ma ai mungkin tonggo sihir, ase boi gabe menjadi orang yang selalu berhasil, mantra untuk menjadi orang yang bisa berkuasa, bahat ma isi ni buku pustaha ai. Tetapi kemudian mereka memutuskan, nini bani ayat 19. Anjaha buei do sihorjahonon hadatuan hinan mamboan pustaha-pustahani, lanjar itutung ma ai i lobei ni halak na mabuei, hargani adong do itaksir 5000 pirak. Jadi 5000 pirak bani panorang ijia bukanlah jumlah nilai yang sedikit, tetapi sangat banyak. Ai ma na ipake sidea na laho mamboli buku pustaha-pustaha ai. Tapi dalam sekejap, Bapa Inang, itu semua tidak berharga. Lang adong hargani ketika Tuhan menyatakan kuasani i tongah-tongah ni pargoluhan ni jolma. Jadi ai do na menarik homa bani ambilanta bani panorang borngin on, Bapa Inang. Jangan kita menggantungkan hidup kita hubani kuasa-kuasa na legan. Kuasa-kuasa na adong i dunia on lang adong berguna, lang bermanfaat ai, Bapa Inang, hubani pargoluhanta. Bahkan itu bisa membawa celaka hubanta, gabe kutukan do ai hubanta. Halani ai, Bapa Inang, mari gantungkan, bergantunglah hubani Tuhan. Mari kita secara sepenuhnya berserah total untuk menyerahkan hidup kita, berharap kepada kuasa Tuhan sepenuhnya i tongah-tongah pargoluhanta. Bahat do hal-hal na gati ididah hita tene bani panorang age sondahan on, buei pe na masih percaya hubani kekuatan-kekuatan bersifat mistis, porsaya hubani roh-roh. Iya, jadi bani panorang on pe, Bapa Inang, bahat ope ididah hita yang masih percaya kepada kuasa-kuasa na adong i dunia on. Bahat ope na menganggap bahwa sesuatu benda-benda, apakah itu cincin, apakah itu batu, apakah itu tempat, na ianggap memiliki kekuatan magic, na laho memberikan kesembuhan, na laho membere kebaikan ataupun kemasuran, kekayaan i tongah-tongah pargoluhanta. Bahkan masih bahat ope na percaya bani roh-roh leluhur, ompung na hinan. Ya, jadi masih dipercayai memiliki kekuatan i tongah-tongah pargoluhanta. Tetapi marhiteihon ni hata ni Tuhan, marilah bahwa kuasa Tuhan itu tidak kurang, atau tangan Tuhan itu tidak kurang panjang untuk menolong kita, untuk memberikan kebaikan-kebaikan di dalam hidup kita. Lang pala laho hita hubani hal-hal na legan, lang pala itori hita dalan-dalan na legan, na laho memperbaiki, pasukupkon atau pemuaskan keinginan-keinginanta ibagas pargoluhanta on, tetapi mari secara berserah penuh hubani Tuhanta. Serahkan sepenuhnya hidup kita kepada Tuhan. Memang benar, Bapa Inang, bahwa untuk melawan kuasa kegelapan ini, kita mengakui bahwa sibolis, roh-roh jahat itu berkuasa i dunia on. Jadi adong tolu kuasa na adong i dunia on. Yang pertama adalah kuasa iblis, sibolis ai. Na paduahon kuasa kita manusia. Manusia memiliki kuasa, memiliki kekuasaan i dunia on. Na patoluhon ai ma kuasa ni Tuhan. Jadi lang berdaya hita, Bapa Inang, ketika kita manusia dengan kekuatanta sendiri, dengan kuasanta sendiri, na laho manlawan sibolis ai. Maningon do hidupta on bergantung hubani Tuhan, anjaha kuasa ni Tuhan, Tonduy ni Naibata na adong banta, ai ma na boi manlawan kuasa ni sibolis. Halani anggo pitah kuasanta sandiri do, kita tidak akan mampu untuk melawan kuasa-kuasa iblis, tetapi marilah hidup di dalam Tuhan. Marilah hidup seturut firman Tuhan. Marilah terus berdoa berjaga-jaga dan senantiasa tekun di dalam persekutuan dengan Tuhan. Ai do na gabe sumber kekuatan hubanta, Bapa Inang, na laho mandompakkon kuasa-kuasa sibolis na adong i dunia on. Margogoh ma hita, tetaplah bergantung kepada Tuhan, tetaplah hidup di dalam keadilan dan kebenaran, dan tetaplah berdoa, tetaplah berjaga-jaga, dan taatlah kepada firman Tuhan, maka kita akan selalu menang melawan kuasa-kuasa na adong i dunia on. Amin. Martonggo ma hita, Bapa Inang. Ham Tuhan Naibata Jahowa, tarima kasih ma sombahkonon nami hu Bamu, Bapa, bani panorang borngin on, domma ipadas Ham hata-Mu na gabe onjolan hubannami, na laho pasingatkon hanami ronsi age yang memberikan kekuatan kepada kami, bahwa ketika kami bersama Tuhan, anggo riap do hanami Bamu Bapa, boi do hanami haganupan manlewati haganupan persoalan-persoalan hidup. Bahkan ibagas Ham, boi monang hanami manlawan kuasa-kuasa dompak sibolis, kuasa hajahaton, tipuan muslihat ni sibolis, na sihol manggeori pikiran pakon haporsayaonnami. Tapi Tuhan margogoh ibagas dirinami, anjaha boi hanami monang ibagas in haganupan. Maidop ma Ham Bapa, jalo Ham ma tonggonami, ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus hanami martonggo hu Bamu. Amen.